Leewe Jeschwista em Harn, ekj frei mie, junt hia soo vondoag wada to bejreessen, wan et uk foaken, wan eena reed moaken deit, nich soone groote Freid es, oba de Fient, dee prooft aules to doonen, daut eena nich woat doatoo komen, daut eena saul nich studieren, daut eena saul nich dit doonen. De Fient, dee oajat nuscht dolla, waut ekj finj en mien Läwen, aus wan ekj well to de Famielje met Gott räden. Dan jript hee mie aun. Un ekj well junt froagen no Jebäda. Nich bloos fa mie, oba fa jieda Rädna, dee hia bennen es. Un ekj moak daut un ekj sie daut uk enjeworden, daut nich bloos mie auleen jript dee aun, oba dise aundre Rädna, waut hia soo uk bennen sent, dee woaren uk sea aunjejräpen. Un soo, ekj froag iernstlich no Jebäda fa ons aus Rädna, wäajen de Fient oajat daut sea. Weet jie, wua doa eene jlekjliche Famielje es, doa es eene jlekjliche Kjoakj. Wua doa eene jlekjliche Kjoakj es, doa es uk een jlekjlichet Jesaz en de Staut, aulawäajen jeit daut bäta, wua doa eene jlekjliche Kjoakj es. Un soo es daut sea wichtich, daut wie eene jlekjliche Famielje haben. Oba vondoag well ekj wada ons froagen, woo wichtich es ons daut? Miene Froag es vondoag, krakjt aun ons aus Elren, woo wichtich sent ons onse Kjinja? Horch mol. Opp iernst, horch. Irjent eena, dee woat veleicht sajen, vondoag well ekj goanich dit äwa horchen. No, ekj hab nu goanich Tiet. Un daut stemt. Wie haben goanich Tiet, wie haben jenuach sest waut to doonen. Wie haben jenuach to doonen. Oba daut Dinkj es, waut well wie wichtja achten? Daut, waut Gott ons aunvetrut haft, ooda daut, waut ons veleicht jankat? Waut es ons wichtja? Miene Froag aun ons aula. Waut es ons wichtja? Daut, waut Gott sajcht, waut wie sellen doonen, ooda daut, waut wie jleewen, waut wie sellen doonen? Waut es ons wichtja? Un noch eemol de Froag, Elren, woo wichtich sent ons onse Kjinja? Ekj hab vondoag twee Varsch, wua wie wellen besonda no kjikjen, ooda twee Takjsten. Eent es en Efeesa, Kapitel, dän saul ekj veleicht nich mol sajen, ekj saul veleicht bloos dän läsen, wäajen doa, jo, veleicht aul some eene Uasoak, dee sajcht, ah, dit hab ekj aul foaken jehieet, un, no, hia es goanich waut to lieren. Oba ekj well vondoag besonda eemol to de Mana räden un dan oba lota woaren de Frues doamet enjetalt woaren. Hia soo en Efeesa 6, 4, jo, ekj daut jesajcht, nu woa ekj veleicht Audio moaken. Ooda Uaren aufswitchen un sajen, nu es daut goanich soo wichtich, ekj weet aul, waut daut doa sajcht. Ekj hop, du weetst, waut daut doa sajcht. Un ekj hop, du vesteist daut. Ekj vesto daut hia jlikj noch emma nich gaunz un proow jieda Dach mea to lieren, om daut hia bäta to vestonen to kjennen. Oba daut sajcht hia, un jie Vodasch, reizt june Kjinja nich toom Oaja. Kjenn wie daut hieren? Daut sajcht hia, jie Vodasch. Un wuarom sajcht hee nich Vodasch un Frues? Wuarom bloos de Vodasch? Daut sajcht hia, Vodasch, reizt june Kjinja nich toom Oaja. Aulsoo doonen de Frues, dee woaren doa doch woll nich dän Trubbel met haben, nich? Wacht noch een bät lenja, well wie doa noch mea Jedanken äwa hieren. Dan sajcht hee, sonda trakjt dee opp en Jehuarsaum un Vemoninj em Harn. Daut saul em Harn jedonen. Un daut saul nich de Iereiz, un dan oba saul dee oppjetrocken en Jehuarsaum un de Vemoninj em Harn saul daut jedonen. Daut dee jehuarsaum sent un de Vemoninj em Harn. Nu well ekj hia eemol een poa Jedanken bloos sajen, woo wie aus Vodasch veleicht sea foaken onse Kjinja reizen doonen. Ekj hab mie hia sea väle Jedanken vesocht äwa to moaken, äwa dit Kjinja reizen toom Oaja. Un ekj denkj, Gott haud daut jesäajent, ekj wia opp eene Städ, un doa jinkj mie daut opp iernst sea deep. Doa jinkj mie daut opp iernst toom Hoaten. Un dan kunn ekj daut opp eemol dolla seenen. Soo lang aus wie bloos tus em Heim ooda foaren to Oabeit, dan komen wie no Hus un dan sent wie dän Trubbel veleicht tus un wie haben ons jeweenlichet Läwen rant auf, waut jie dan denkjen, wie gonen soo sea äwa, waut es daut onse Kjinja aunreizen. Un dan denkj wie doa äwa. Oba weet jie, wua wie daut opp eemol moakjen? Wan wie opp eemol wua sent, wua wie daut soo seenen kjennen, wua wie sest waut dichta bie seenen kjennen. Un nu woa ekj sajen, von waut ekj räd. Ekj fua doa nom Jefenkjnis met doa han, toom doa soo oabeiden, ooda doa bloos eefach de Menschen, waut doa soo bennen wieren, dee doa Äten jäwen un dee doa een scheenen Dach jäwen. Wäajen doa soone Grupp Menschen wieren, waut dit deeden, kjrieejen dise Mana, 15 von dise Mana, dee kjrieejen de Jeläajenheit, äare Famielje to seenen, äare Kjinja to seenen. Wan wie aus Kjoakj nich wieren doa soo jewast, om daut wie dit hauden jedonen, dan hauden dise nich äare Famielje to seenen jekjräajen, soo aus ekj daut doa soo vestonen kunn. Daut wia wäajen wie ons dise Aunstrenjungen muaken, wie kjeemen muaken doa äten. Nu kunnen dee, waut doa soo sikj hauden fa eene Tiet lang sea fein oppjestalt, kunnen doa 14 Mana, kunnen von ut daut Jefenkjnis rutkomen, dan kunnen see doa soo en dise Stow, dan kunn äare Famielje doa nenkomen un dan kunnen see doa met dee toop een Dach sennen. Wäajen wie dit hauden jedonen. Un weet jie, waut mie doa opp iernst daut Hoat vebruak? Un daut wia, wan ekj doa soo sach, dee kjeemen doa soo nenn un dee jeewen sikj eenen grooten Hug. Un, na jo, fuaz toom Aunfank, eena wist jo, woo lang hauden dee sikj aul nich jeseenen ooda soo waut. Oba waut ekj doa soo sach, de Kjinja kjeemen, daut wieren aul meistens framd, un dan jeewen see äaren Voda een abrazo, un dan oba meistens wieren see uk reed om loos to loten, oba de Voda wia soo: "Noch een Stootje lenja, lot mie die noch een Stootje lenja hia fausthoolen. Ekj hab die nu wada eemol en miene Oarms." Un weet jie, nu well ekj ons daut deep opp daut Hoat moaken. Doa wieren soone, dee hauden aul 10 Joa nich jeseenen. Un uk soone, waut doa noch lenja äare Kjinja nich jeseenen hauden. Stalt junt daut mol väa, jie hauden june Kjinja veleicht 10 Joa nich jeseenen, 12 Joa nich jeseenen. Nu bloos wäajen doa soo eene Kjoakj es doa soo reed, een bät Äten un soo waut auntostalen. Wäajen dee Uasoak kjrie ekj miene Kjinja to seenen un wäajen ekj mie hab sea goot oppjestalt. Waut daut doa soo dan nu starkj wia, dan räd ekj doa soo met dis een Maun, un dis Maun, dee sajcht, hee woat aules seenen to doonen, daut hee siene Dochta näakjstet Joa fresch woat seenen kjennen. Un nu well ekj dit noch iernstja moaken. Dise Mana, dise em Jefenkjnis sent veleicht 100, 200 Mana, dise motten soo nejetielich doa sennen, daut see nejetielicha sent jewast aus von de rein aula, daut see sent dolla especial, special jewast aus aule aundre, daut see kjrieen toom doa soo hangonen. Un wan see nich han kunnen soo special sennen, ooda soo sikj goot oppstalen, dan woat sest wäa. Un dan kjrieen see äare nich emma to seenen. Na jo, eenje Städen kjennen dee besieekjen, oba nich aule Städen. Dis eena, ekj räd soo met dän un dee säd aulmol, see sajcht, daut hee haud siene Dochta aul fa 4 Joa, haud hee de eene nich jeseenen. Nu sach hee dee wada eemol. Un de aundre, dee wia doa soo jewast. Un soo, ekj well bloos opp iernst ons sea Moot toospräakjen, daut wie daut iernst nämen, wie waut wie onse Kjinja han. Un dan, waut dee doa wieren reed toom veloten, waut de Dach dan ieescht starkj wia, dan sach ekj doa soo wia een dunkla Maun met twee Dochta. Dise saut doa, un daut wia Klock 4, Klock 5 wia daut doa derch, oba Klock 4 dan säden dee, dan see doa eemol eene Bekauntmoakunk jäwen un dan säden see, soo om 1 Stund wada, dan mott jie aula Aufscheet nämen, dan mott dee hia wada aula rut. Un ekj haud dise, dee wieren dan aul een Stootje, hauden dee doa opp siene Schoot jesäten. Daut wia veleicht eene 9 un eene 10 Joa. Un dee sauten doa soo opp de Schoot. Un dee sauten doa un dee roaden un dee roaden doa. Dee haud siene beid Dochta doa opp siene Schoot. De beides wieren dunkle. Veleicht eent wia eene 10 Joa un eent wia eene 9 Joa. Dee sauten un dee roaden un dee roaden. Gaunze Stund. Un dee weschten de Tronen, de Voda un de Dochta, aule beid, dee wullen nich sikj wada loosloten. Wäajen dee wisten nich, wanea see sikj fresch wudden soo perseenlich seenen kjennen. Un sowieso kjennen jeweenlich nich Kjinja, wua em Jefenkjnis, hia soo en soon Staut Jefenkjnis, aulemol nich nenn toom äare Elren seenen. Noch soo, doano waut see jedonen han, nich? Oba dise wia to seenen, see muchten soo jieren bloos toop bliewen. Un weet jie, dan opp eemol dan kjikj ekj trigj. Ekj wudd miene Kjinja doaf jieda Dach dee tus han. Ekj doaf tweemol een Dach, dreemol een Dach doaf ekj met an toop äten. Ekj sie emma hia soo rom. Ekj schatz daut nich. Dan opp eemol kjrieech ekj mie to seenen, Vodasch, reizt june Kjinja nich. Woo väle Elren em Heim vondoag dän Dach leewen äare Kjinja nich, dee haussen sikj om sikj, dee brellen dän gaunzen Dach äwa, wan dee vetalen doonen eena to dän aundren, daut es ut eene Wut, daut es hunjsch jerät, Daut sent nich leeftolje Wieed, daut sent nich soone Wieed, aus wan see sikj aul 10 Joa nich jeseenen hauden un sikj aul sea, sea jebangt hauden. Daut sent Wieed, soo daut see muchten sikj daut leefste nich seenen. Weet jie waut, soont sull daut nich jäwen em Heim. Soont sull daut nich jäwen, daut see sikj een Dach äwa hunjsch jäajenaun räden un om sikj utbrellen doonen. Soont sull daut nich jäwen. Weet jie waut, wie aus Vodasch doonen daut soo foaken. Doonen de Kjinja veleicht, haben nie et Foatich jekoft un dan vekrautzen see daut mol. Woo doo wie ons dan vehoolen? Sent wie dan sea wittich un kjielen daut, strofen daut onmootlich? Reiz wie dee doamet nich toom Oaja? Soo väl mol han de Kjinja, dee han een Fäla jemoakt, wua wie sullen an leewa Moot toospräakjen un an sajen: Kjikj mol, ekj weet daut die es daut schroots jegonen. Ekj weet daut du hast daut nich soo steit wult, die es daut schroots jegonen, wua wie sullen an Moot toospräakjen. Doa go wie un brellen dee ut un schlonen dee veleicht. Weet jie, daut sull nich soo sennen. Well wie mol eefach disen Wajch, daut seenen, dän Wajch en ons Kopp bennen to han, aus daut kaun sennen, daut wie onse Kjinja von nu wieda veleicht nich seenen woaren. Wie weeten daut nich, aus dee morjen läwen doonen. Dan woa wie onse Kjinja mea schatzen. Weet jie, daut see ekj. Un ekj see daut äwa un äwa un äwa en ons Heim un en aundre Heim, daut wie de Kjinja nich jenuach schatzen doonen. Weet jie, Jeschwista, well wie onse Kjinja mea schatzen. Gott haft ons dee jejäft, dee sajcht, daut es een Oafgoot. Woo väl Jejach jeft daut nich wäajen Oafgoots vondoag dän Dach? Aulemaun jacht sikj wäajen een Oafgoot. De Bibel sajcht ons en Psalm 127, daut dee sent een Oafgoot, sent de Kjinja vom Harn. Well wie ons mol jachen, daut wie soo jieren, well wie aule onse Kjinja hoolen. Un well wie soogoa seenen, dee veleicht noch bie 20 Joa derwen, soo opp de Schoot to hoolen un dee aule Dach een Hug jäwen, abrazo jäwen, ver dem Schlopen gonen, zemorjes, wan dee oppstonen, wan wie wajchfoaren to de Oabeit. Doa sie ekj soo dankboa fa von onse Kjinja. See räakjen mie väl. Un wan ekj well wajchfoaren, dan motten see aule noch schwind rannen, mie ieescht noch een grooten abrazo jäwen. Un foaken näm ekj daut too jlikjjeltich. Ekj bedenkj daut nich. Ekj weet daut nich, aus ekj woa no Hus komen un noch eemol seenen. Ekj sull daut mea schatzen. Un enne Städ daut, dan woa wie veleicht, see wie bloos, wua see han orrajcht jedonen, un dan grunz wie doaräwa. Wuarom sajcht hee hia soo nu bloos Vodasch? Reizt june Kjinja nich. Hia well ekj nu noch een bät von räden. Un daut sajcht dise Vodasch, doot dit nich. Wäajen, weet jie waut, waut doonen de Frues, wan dee äaren Maun seenen dit to doonen? Un hia well ekj kjeene Fru nu nich met Rajcht jäwen, okay, jo, mien Maun deit dit nu, woa ekj uk soo daut aunfangen, nu hab ekj weens Maun Rajcht. Äwahaupt nich. Jie sellen uk bäta weeten un daut nich soo doonen. Oba dit deit naturalmente, ooda daut deit bloos eefach daut, woo de Kjarpa oabeiden deit. De Fru, Gott haft de Fru soo jemoakt, daut dee dän Maun saul hinjaraun gonen. Gott haft daut soo jemoakt. De Frues, waut daut nich doonen, see gonen jäajen äa ieejnet Jewessen, han nich een reinet Jewessen, wan see daut nich doonen. Oba de gaunz mieeschte Frues, waut de hanjejäwne Frues sent, dee gonen äa Maun hinjaraun un foaken onen daut see daut bedenkjen. Un wan, ekj hab daut gaunz kloa, es dit jemoakt, wan ekj aunfang sea leeftolich to sennen met onse Kjinja, ekj doo goot räden to an, dan deit miene Fru uk. Wan ekj daut opp eemol, dan moakj ekj daut, nu sie ekj veleicht een Stootje, veleicht een bät en Depression jewast, veleicht finanziellmente sea schlajcht jegonen un soo, un dan fang ekj aun, een bät soo to grunzen un doll to sennen, un dan eemol moakj ekj, ha, woo hoat es miene Fru to de Kjinja? Un dan mott ekj ieescht mol kjikjen, es daut nich bloos de Spieejel von mie? Weet jie, daut Dinkj es, es dit, un waut jie selfst jemoakt han, waut jie Kjinja han. Wan jie irjent Wieed brucken, waut doa nich goot sent, un wan jie eemol hieren, june Kjinja brucken daut selwje Wuat, dan opp eemol dan spekjt daut, oh, dit wia een schlajchtet Wuat, un grunzen onse Kjinja veleicht, un doabie han dee daut von ons jelieet. Un soo deit daut von ons aus Mana. Wie sent wittich, doll, un dan opp eemol dan seenen wie onse Fru daut to doonen, un dan, hey, soo sitst du nich, dan saj wie veleicht daut. Un oba wäajen waut deit see daut soo, wäajen see haud daut jeseenen von ons. Un hia well ekj een kjlien bät een Spusje denkjen met, veleicht es daut. Un ekj haud kjeenmol Trubbel, daut ekj wudd äwa Speed foaren. Ekj deed daut kjeenmol, daut haud ekj gaunz kloa. Ekj deed nich äwa Speed foaren. Ekj fua, daut wia 75 Speed Limit wia, fua ekj 75, wia 55 wia, ekj fua 55 un nuscht mea. Daut wudd ekj nich doonen. Daut haud ekj emma kloa. Un opp eemol soo een Dach, dan funk ekj doa aun dolla un dolla äwa to woaren un sie veleicht met bosich. Ah, ekj kaun goot met bosich. Un dan fua ekj 77. Doa wua 75 es. Funk aun 2 un 3 Miel äwa Speed to foaren. Un, ah, ekj joag Plietzen verbie un dee hoolen mie nich. Ah, no, daut bodat je dan goanich. Un ekj hia aundre doonen emma soo, ah, daut bodat dan goanich soo. Un dan funk ekj uk aun emma dolla äwa Speed to foaren. Un dan opp eemol, dan fua ekj met miene Fru met un dan sach ekj, ha, nu joag ekj uk aul krakjt daut Speedlimit, waut ekj emma deed, 77. Un dan, wan wie soo bosich wieren, dan 78. Un dan funk ekj aun to jrebblen. Ha, wuarom funk ekj aun soo äwa Speed to foaren? Un dee sach daut von mie. Met mien Oabeitspartna, wua ekj väl met opp schauf, jeweenlich fua ekj. Un dan sach dee, wua ekj emma foaren deed. Un dee deed krakjt daut selwje. Wua ekj aunfunk äwa Speed to foaren, lota fua ekj met däm met, un dan sach ekj, nu fua dee uk 77. Un wan wie soo bosich wieren, uk 78. Un dan opp eemol sach ekj noch mea von miene Frind. Dan sach ekj, nu doonen dee daut. Weet jie, wie haben emma wäm, wäa ons hinjaraun jeit. Un weet jie waut, Elren? Onse Kjinja, dee doonen waut wie doonen. Un dee woaren doonen waut wie doonen, nich waut wie sajen. Dee pikjen daut opp waut wie doonen, nich soo sea daut waut wie sajen doonen. Weet jie, Elren, daut es sea, sea wichtich, daut wie an nu wiesen, daut wie an leewen, daut wie an respakjten, toom daut see ons uk respakjten woaren. Kjinja kjikjen sea väl mea no äare Elren, soo aus äare Elren sent, soo jleewen see, soo es Gott. Weet jie, hia schäm ekj mie opp iernst. Wäajen dan jleew ekj, dan denkjen onse Kjinja, see haben een bät kort jäajen Gott. Weet jie waut, daut saul ons aus Voda schämen. Wie sellen nich too stolt sennen, dan gonen Buße to doonen doaräwa. Wie sellen Buße doonen. Un nu well ekj hia noch eemol een kjlien bät äwa noch een aundren Varsch räden. Un dän finj wie en 5. Mose, Kapitel 6. Un ekj well eemol von 4 wieda, well ekj dan eens hia läsen. Un hia soo finj wie, daut sajcht Jesus dit: Hia, Israel, aulsoo de Herr, ons Gott, es een eensja Gott, sajcht daut hia. Soo, dit es nu eemol eene Bootschoft fa de Israeliten. Un wie sent daut Aufstaumsel von Israeliten derch Jesus Christus. Derch wan wie sent wadajebuaren, dan sent wie uk een Poat aun Israeliten. Un doano, daut Wuat Gottes to ons hia krakjt soo räden aus dan, aus waut Gott dan well fa ons haben. Un ekj jleew vondoag noch väl wichtja, wäajen hee jeef sienen eensjen Sän fa ons. Un daut wie daut aula seenen kjennen, wie haben daut Wuat soo rikjlich en de Haunt, soo daut nich soo steit. Ekj jleew, wie sellen daut noch väl dolla wieet achten. Dan wieren see dee, waut daut aula derchjinjen, un wie durwen nu bloos trigjkjikjen un von an lieren, un dan doa wia aul dise Dinja nich. Soo, wie sellen daut noch väl hecha achten. Oba nu horch, waut Gott vondoag to mie un to die sajcht. Hee sajcht: Un du saust däm Harn, dienen Gott, leewen met dien gaunzet Hoat un met diene gaunze Seel un met diene gaunze Krauft. Horch, wie haben noch nich foadich met dit Thema. Wacht noch eemol een bät lenja. Hia sent sea wichtje Jedanken, waut ekj weet, waut de Herr well fa ons. Dit sajcht hia en deselwje Varsch, sajcht daut: Un dise Wieed, dee ekj die vondoag befäl, sellen opp dienen Hoaten sennen. Woone? Wie haben dee jrod jeläst, daut de Herr es een eensja Gott. Un daut wie sellen am leewen met ons gaunzet Hoat, met onse gaunze Seel, met ons aule Krauft, aules. Nu well ekj eemol een Biespel jäwen, woo daut to doonen. Waut ekj romdriewen deed, ooda waut ekj haud eene Mejal jefungen, waut mie soo sea interessieren deed. Dee leew ekj met mien gaunzet Hoat, met aul miene Krauft. Ekj wudd, wan mien Phone eemol reest, dan daut Numma 1 kjikj, aus daut dee wia, un ekj haud krakjt doa bloos fuaz Tiet om to schriewen, wan ekj haud Tiet fa äa. Un ekj docht, daut gaunz ieeschte Zemorjes, waut ekj aun docht, wia aun dee. Un ekj docht aun, woo scheen see wia, woo schmock äa daut Leet. Un daut es bloos waut ekj docht. Daut wia daut eensje, waut ekj kunn denkjen. Weet jie, soo sell wie Gott leewen. Met ons gaunzet Hoat, met aul onse Krauft, daut wie sellen de Tiet nämen met am. Dan oba horch, waut de 7. sajcht, un dee sajcht: Du saust dee diene Kjinja aunschoapen un doavon räden, wan du en dien Hus setst, un wan du opp dän Wajch jeist, un wan du die dolajchst, un wan du oppsteist, un du saust dee toom Tieekjen opp diene Haunt binjen, un dee sellen toom Stierenbaunt sennen tweschen diene Uagen, un du saust dee aum Huspost un aun diene Doa schriewen. Waut jie wudden, sajcht, wudden sellen sennen tweschen onse Uagen. Wua? Daut es krakjt em Vestaunt sellen dee sennen. Dee sellen doa soo to seenen sennen, daut dee Wieed, dee sent doa emma em Vestaunt. Wie finjen opp eene aundre Städ em Bibelvarsch, dee sajcht, daut von daut waut en ons Hoat äwarant, daut rät daut Mul. Weet jie waut, wan wie dise Wieed äwarant en onse Kjinja woaren, dan woat daut Mul doa soo von räden, daut woa wie doa seenen, aulemaun woat et uk seenen, un dee woaren, de Woakjen woaren et bewiesen. Daut sajcht nich, daut wie sellen nu bloos onse Kjinja veleicht no de School schekjen un wie sellen woll betolen, veleicht no eene Public School, äwahaupt wudd ekj sea jäajen räden. Ekj wudd sajen, daut es nich goot, wan wie daut doonen, wäajen waut nich, wäajen doa woat dee aul dise schlajchte Dinja jelieet. Un dan lota, dan kjenn wie onse Kjinja nich belieren, dan kjenn wie dee nich trajchtwiesen, dan befroagen wie ons, na, wuasoo schauft daut nich? Wäajen wie deeden nich dit. Wie schekjen dee somewhere han, wua see dee bloos weltliche Dinja lieren, un de schlajchtste Tieden wieren dee tus. Wan dee gaunz meed wieren, Nomeddach ooda soo, wan see gaunz meed wieren, rom 5, dan sent dee tus, un zemorjes, wan dee noch nich soo rajcht oppjewakjt sent, dan sent dee tus un vedrisslich. Un dan de scheenste Tieden haben wie dee wajchjeschekjt, daut sest wäa dee lieren kaun. Un dan froagen wie ons, wuasoo schauft daut nich? Daut es onse Schult, ons aus Elren äare Schult. Wie doonen nich onse Kjinja opptrakjen, nich soo wiesen un lieren, soo aus wie sellen. Wie doonen dee toom oaja reizen. Un dan sent see gaunz meed un kaputt. Un dan, wan see tus sent, soo, nu go doo dit, nu no daut, nu no jan. Un dan, wan see nich fuaz gonen, du Fula, weetst äwahaupt nuscht. Un dan saj wie, wie reizen dee veleicht nich toom oaja. Breeda un Sestren, well wie eene Endanis moaken? Well wie eene Endanis moaken? Sent wie tofräd, wan onse Kjinja woaren krakjt soone Elren sennen to äare Kjinja aus wie sent? Weet jie waut, daut woa wie äwa un äwa un äwa seenen. Dee waut doa soo groot Kjinja haben, dee woaren daut seenen. Äare mistakes woaren dee seenen un waut äare Kjinja doonen to äare Kjinja. Well wie de Endanis moaken? Wie haben noch nate Kjinja un wie kjennen daut, un wan jie uk haben, dan doot daut, un wan jie aul nich haben, dan lieet june Kjinja, woo see kjennen Endanis moaken, daut see nich woaren daut selwje mistakes moaken, waut jie haben. Well wie nich de Kjinja reizen toom oaja? Un woo doo wie daut foaken? Dan weet wie aul goot veleicht, wan dee zemorjes sent oppjestonen un dan dee betratzen un soo daut, daut dee roaren, daut es reizen dee toom oaja. Sell wie nich doonen. Well wie wachten, bat de Vestaunt gaunz oppjewakjt es un soo daut, wan wie dan mau een bät Spos haben, bodat goot. Oba nich daut doonen, daut dee daut oajren deit. Du reizt wie dee toom oaja, daut es nich goot. Wie sellen mea Leew haben. Un soo wudd ekj sea toroden, uk noch junt aula waut Audios to horchen. Ekj woa daut veleicht hia soo nenschekjen. Doa sent some Audios, dee nanen sikj Weisheit fa Elren. Dee sent aun YouTube. Dee sent sea wieetvoll äwa to horchen. Ekj hab dee meist foadich met äwa horchen. Un dee lieren een Deel Dinja, woo wie kjennen omgonen met onse Kjinja, woo wie kjennen an rajcht strofen, daut et nich emma doaf met daut Belt sennen, un woo wie kjennen bloos eefach omgonen aus eene Elren, eene jeistliche Elren met onse Kjinja. Sea wieetvoll. Un wan mie woaren schoof aunräden doonen, un froagen, dan woa ekj daut bloos hia jrods nenschekjen. Soo mucht Gott junt säajnen, un ekj well hia noch toop bäden. Heilja un jerajchta Voda, wie danken die en dien Sän Jesus sienen Nomen, wie danken die, daut du wieescht daut ieeschte Väabilt. Un du hast ons jewäsen, woo en Eenichkjeit du met dien Sän wieescht un woo unjadon dien Sän wia. Halp ons, daut wie onse Kjinja uk kjennen soo Leew bewiesen, aus du dien Sän hast. En aule Dinja hast du am emma wada jehieet. Du hast am jeholpen, du hast am en dise Tiet em Troon hast du am hanjesat bie daut Aulaharlichste. Un mucht wie daut uk, daut daut uk ons Ziel es. Wan et veleicht uk eene Tiet es, aus dien Sän uk doa, hee must eene schwoare Tiet derch, un soo es daut hia em Läwen uk, wan wie uk foaken motten onse Kjinja strofen, wie motten onse Kjinja en Dinja trajchtwiesen, wua dien Sän daut nich haud jedurft, oba hee wia dan noch wellich, de Strof to nämen fa mie un fa dee, waut doa toohorchen. Halp ons, daut onse Kjinja uk soo reed sent, äa Läwen to jäwen fa dän Näakjsten, un daut et nich jeit bloos om an. Halp ons, daut wie nich soo selfstgierich sent, un daut onse Kjinja uk nich sent. Halp ons, onse Kjinja hecha to achten, mea to räakjnen, dee mea to leewen. Dee, waut em Jefenkjnis wieren, wudden soo jieren mea met äare Kjinja han wullt toop han, oba see hauden wudden orrajchte Entscheidunk jemoakt, nu kunnen see nich. Wie waut met onse Kjinja tus toop wonen, halp ons daut wie daut hecha achten. Un uk soo de Kjinja, wan hia soo Jugend sent, waut daut horchen, halp an uk daut mea to schatzen, waut äare Elren doonen fa an. En Jesus Christus sien Nomen met Dank sennen. Amen.